Блогер Иналдити Артур ӕма е мбӕлтти индийаг кӕфтитӕ адӕни деси ӕфтаунцӕ интернети. Ӕригон фӕсевӕд сӕ игъӕлдзӕг видеотӕ нӕ ӕвгъау кӕнунцӕ адӕнӕн, кафунцӕ, есунцӕ ӕма сӕ хӕссунцӕ адӕни размӕ. Нури доги адӕмӕн дӕхе цӕмӕй бауарзун кӕнай, уомӕн берӕ дӕр нӕ гъӕуй. Социалон хузӕги ниммухур кодтай видеотӕ ӕма цубур рӕстӕги фӕсте адӕн зондзӕнцӕ ӕма дӕ хондзӕнцӕ ӕстъалу. Иристони блогерти ӕхсӕн фӕззиндтӕй нӕуӕг ном. Козати Мадина ӕвзаруй ӕ хъаурӕ пародити жанри. Еци видеотӕ, ӕрмӕгутӕ ӕма сӕ мухур кӕнуй ӕ фарсбӕл. Цалдӕр мӕйемӕ фарсбӕл Инстаграме ӕрӕмбурд кодта 10 000 адӕймаги. Бакӕсӕн видеомӕ ӕма Мадина ӕй нӕ студий. 你什么？ Чего ты не танцуешь? Иди потанцуй, вся молодежь там. Их зарагманынака. Чайма, ты же хорошо поешь. Чынджахсав катхарам. Цайницыма. Зоны сайдамод махоу. И зарагманынака. Когда мы уже на твоей свадьбе погуляем? Ну, спой одну песню. Когда ты уже замуж выйдешь? А Цуакав, а ты когда замуж выйдешь? Шайнишимо. Ченджинемо шаус. Мадина гаснамацо. Мадина, дӕхи нымайыс блогерыл? Нӕ. Нӕма нӕ. 10 000 адӕймаджы дӕ фарсыл ӕрӕмбырд кодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ афон у ма. Дӕхи схонай блогер. Ӕз аразын, мӕ зӕрдӕмӕ цы уый. Нема блогер нӕ дӕн. 100 000 как минимум. Дӕ зӕрди ес 100 000 ӕрӕмбырд кӕнын, нӕ? О. Мадина, радзур-ма, куыд ӕрцыди хъуыды ӕмӕ райдайон исын видеотӕ, афтӕ бадтӕ хӕдзары, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ загътай, куыст мын нӕй ӕмӕ исты бафӕлварон, нӕ? Куыст мын ис, бирӕ куыст мын ис. Нӕ сыхы уыди чындзӕхсӕв. Ӕз нӕ цӕуын куывдтытӕм, чындзӕхсӕвтӕм, просто мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Гӕр бирӕ адӕм, стӕй зарджытӕ, этот весь шум. Разбавлять русским можно? Немного. Ӕмӕ раст та ныххуыс кӕнынмӕ лӕууын. Иу адӕймаг мӕм бацыди, чынджы нӕма ссӕуыс. Дыккаг ӕрбацыди, чынджы нӕма ссӕуыс. Ӕз зӕгъын, кӕм бамбӕхсон просто. Ну ма мӕсты кодтон, стӕй уже худын райдыдтон мӕхӕдӕг дӕр. Хӕдзармӕ ӕрбацыдтӕн, телефон райстон, систон ӕй мӕ все. Стъалы дӕн ерын. Ечи видеойы, уыцы видеойы райдыдта дӕ стъалыйы фӕндаг, афтӕ схонӕн ӕй, нӕ? Мадина, уӕд афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ уыйас адӕм дӕ фӕдыл рацӕудзысты? Тынг мӕ фӕндыди, фӕлӕ нӕ хъуыды кодтон. Нӕ. Ныры рӕстӕджы ӕнцон систай видеотӕ, баппӕрстай сӕ социалон хуызӕгмӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ дӕ адӕм зонынц ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, хонынц дӕ стъалы. Ды дӕхи куыд ӕнкъарыс? Ӕз просто мӕ зӕрдӕмӕ цы уый аразын, ӕндӕр ницы. Мӕ хъуыдыты ӕндӕр ницы нӕй. Ер дӕ сурӕттӕ куыд равзарыс? Алыхуызон худӕг адӕмы фӕзмыныс видеотӕй, сурӕттӕ исыс. Иу видеойыл дӕ цас рӕстӕг бахъӕуы? Ну, вӕййы 5 минут, вӕййы иу сахат. Смотря какой длины будет ролик. Уӕдӕ ма иу видеомӕ дӕр бакӕсӕм, нӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕй мыййаг нӕма федтой уыцы видеомӕ, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Диссаджы загардани кӕм таудта. Ой, Валерка мы в этом году решил побаловать. Это же знаменитый доминиканский загар. А Сахат купили путевки через Премьер Travel в ЛНД. Трубочка дам нӕй. Мӕнӕ трубочка нал возраст. Привычка. Ӕндӕр дам нӕй. Плавать котам, загорать котам, селфи тафакотам. Тамахур. О, зонскаутан. Магордабонские острова. Из Купекустай. Турфирма мартозаграница.vip. Надо будет загуглить. В следующем году тоже поедем. О, загугли. Мадина, дӕ худӕг видеотӕн ныхӕстӕ дӕхӕдӕг фӕфыссыс? Нӕ, цыдӕртӕ ссарын просто. В интернете аудиозаписи. Да. Мӕнӕй гъо, мӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтон. Просто бадтӕн, бадтӕн. Ме мбал мын загъта, мӕгуыр дӕ Бонские острова. Худӕг ныхӕстӕм. Мадам Лист ӕрхъуыды кӕн. Мӕ бадтӕн уже мӕм кӕуын ссыди, потому что я ничего не могла придумать. Мӕ фыстон, фыстон, зӕгъынӕй ныффыссынӕй сай. Кӕд адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕсӕуы, уӕд ӕй просто судолит кӕнджынӕн. Но, как оказалось... Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди. Гер иу сурӕтӕй иннӕмӕ, мӕмӕ гӕсгӕ, зын у. Гер ныр дӕр ма лӕппуйы сурӕты уыдтӕ, гер та чызджы сурӕты. Гер уыцы актер, актер нӕ дӕ, куыд ӕз зонын, афтӕмӕй заргӕ кӕныс. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дын афтӕ хорз уайы. Ага, может, потому что от души. Ну, лӕппуйы сурӕт мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы дзуардзӕн рихитӕ, боцъотӕ. Фылдӕр дӕ кӕцы видео, куыд дӕм кӕсы, хуыздӕр дын кӕцы видео рауад? Истӕм ахӕммӕ дзы дӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссыс? Мӕгъо. Иринӕ, мӕхӕдӕг куыд хъуамӕ зӕгъон? Уӕдӕ ма иу видеомӕ бакӕсӕм ӕмӕ стӕй нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Здорово все. Что такое любовь? Любовь – это не доказательство. Любовь – это не прыжки под поезд, не порезанные вены или охапки цветов. Любовь – это не тату твоего имени на теле и даже не кольцо на пальце. Любовь – это просто, когда я беру тебя за руку и понимаю, что схожу с ума. Лора, ты самая достойная и красивая девушка. Моя девушка. Я ж тигр. Уарзондзинад домбай алы хӕдзары. Ирӕттӕ размӕ. Мадина, ӕцӕгӕйдӕр мӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы ӕмӕ дын лӕппуйы сурӕттӕ хуыздӕр уайынц. Мӕмӕ гӕсгӕ дӕм бирӕ тых и, нырма дӕм бирӕ хъуыдытӕ ис, цӕмӕй ног видеотӕ исай ӕмӕ исай. Ӕмӕ дын мах зӕрдӕ дӕр зӕгъы, цӕмӕй дын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Дӕ бон у дыууӕ ныхасы зӕгъын, гъер социалон хуызӕджы дӕ фарсыл алыбон дӕр дӕм чи кӕсы, уыдонӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, абон телевизоры цур исчи бады ӕмӕ дӕм кӕсы, ӕмӕ дӕ бон у сын дыууӕ ныхасы зӕгъын. Мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг, потому что я чувствую отдачу. Ӕмӕ кӕд адӕмы зӕрдӕмӕ саразын, уӕд ӕй араздзынӕн. Кӕд нӕ, уӕд, значит, не судьба. Мӕмӕ гӕсгӕ дын уайы ӕмӕ дын ноджы хуыздӕр уайдзӕн. Бузныг, Мадинӕ, абон кӕй уыдтӕ немӕ. Бузныг. Нӕ телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл байлӕуун кӕнун нӕ студий уазӕг адтӕй блогер Козати Мадина.